Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nga agnaga ni ti Ricky at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda kaayan ayat ko. Addaan iti natalgada trabaho akas kanyak. May sa atawan nga agayan ayat kami. Ngam adda sapsapulag ken kuana. Adjak masarakan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ricky dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sa bali man ang databag mo. Terno pa ti sapatos kan jacket mo. Siyempre, amumat ka niya. Pakaragsakak ti gumatang iti ba? Nginginaan pa'y dagita. Iso nga ro damang manggad, ha? Tapno magatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, angam naskan mat nga kornong ka. Ay na, Ricky. Natalgad ti trabaho. Iso asa anak amaawanan iti kwarta. Naskan nga gurnong ta para iti masakbayan ta. Tanya ti kayat masawan? Diyan ko nagastos. No ba do? Bag. Kas kada sapatos. Ado mo tanti kas tang arwatan. Iso ati ko nakuma. Gurnong kay jibang ko. Asaan la aday ta gastos ter aramidan. Onya, manganta ka di wano sermonan na. Tano sermonan naklat na. Mangan kan asiksika. Ne, hindi ka tumakder ah. Sige, mangantan. Sayang dahito in-order ta. Kanang asiksika. Ditakan. Kat breakan. Silin! Anyam tanti ugali ti kaya na yat ko. Di na kaya ti paisura. Hello, insan na to. Nakaawag ka man katrabiin. Kailiw kang aminan kasinsen. Agpasyar ka mata dito lugar tayo. May sa tawanan na di ka pimasyar dito eh. Ha? Ay, wala niya. Kasangay ko into no may alawas kasinsin. May kamat sumarong kara. Agparti ang iti kalding. Alamat na. Kasangay mo? Wen. Italamanan nga agselebrarak. Isong agbakasyon ka kumamad kasinsin. Oray sa anak ko nga birthday no awang ka. Anya? Sige. Patgan ka man langin. Tapnosan nga saksakit tinaka mo. Agyaman ang kasinsin. Ayos. Sige nga Rod. Pasensya ka no nasingak ti panaturog mo. Bye. Bye, insan! Patgak man ti awis ti kasinsin ka. Tapnosan nga sakit tinakam na. Anya ti ibagan. Tayo na yabanak dito dagos mo silin. Mapantay dyan laon yun inton bigat. Aglive ta iti trabaho na. Ah? Agkasar namin ti kasinsin ko. Kitnas ka na mapana. Mano ko mga aldaw ti kada tayo jay. Upat nga daw tayo jay. Talo lang aldaw ti live ko. Ang ija Cervantes ti papanak. Nagkarya ti kasinsin ko. Nga da akto inton kasangay na. Anya? Isojak makasurot kan ka. Asino ka di tinapatpatag? Siya, wano ti kasinsin mo. Saan ko maakas na silin? Sige. No napatpatagkan ka ti kasangay ti kasinsin mo. Sige. Manipod ita. Ag-break tan. Waswasen tan ti ayan-ayat na. Tangay saan mat gayam asyak importante iti biyag mo. Saan ko mamatakas na? Nangagmo ka di timbagak, Ricky. Ag-break talaangan. Iso arumorkan dito'y dagos ko. Ag-break tan. Sige, nakastati ko na. Nasaysaya at pa'y. Ag-break ta nga rudan. Ay, hindi pa yung mabisina. Sana kami na nagarmusar. Ay, sige. Agkapita nga rod. Ibusan ta in order ta merienda. Siya akong tiyagbayad. Talaga? Oy, thank you. No, agbakasyon ka. Awan ton ti mangilibre kanyak. Siga mo, Trino. So magmamano lang aldaw ti kaawan ko. Wow, sana all agbakasyon. Ay, kahit agbakasyon ka, ano kayat mo?
Ay, pampanunutag ba nga, Rod? Ang saan pa nga ita? Agbakasyon na, talaga akayat ko ti agaliwaksay, Rino. Una, nang runakit ko naman nag-break kayo ni tikayan ayat mo, ha? Siyempre, nasakitirik na, miti pa nag-break yo. Iso ka sa pulam ti bakasyon. Uwin nga, Rod. Aguray ka, Ricky. Damagak man lang. Apa nag-break kayo, itikayan ayat mo, ha? Ni Silina na pintas? Mukhang mayaman at sosyal? No, adda di na kayat kanyak, nagado ti bagbagana. Wano, dagiti jak tinong pala kayat na. Bak nang kadiya talaga ti kaya nayat mo, eh? Saan? Tilang bagi na ti pangruna na. Gatangan na ti kayat na. Pura di nan matulungan dagiti naganak na. Ngay sumiti nang papaadal kan kuha na. Ay, kastagayam. Angam siya, dagiti naganak ko ti pangruna katulungan. Nang runa, tawan magpamilya. Nasayat day Rino. Kaya timako na, Ricky. Nasayat mo yata nag-break kayo ni tikayan ayat mo. Ngamin, saan na may bagay kan ka? Di kagdanag ka sensei. Ada kami dito yung munisipyo ti Mangkayan. Madamdama pa makadano na ko dita Cervantes. Ayos, kung naglagit din no di ka makaumay. Ala ka sinsin, kastabay nga rod. Ingat, urahin na ka. At kami nga, gururay kan ka. Bye-bye! Bye! Una yung ti kasinsin ko. Apurado ang makasangputak. Ay sus, agsarwamot na ito'y kaabay ko apalasang. Apo driver! Isardang mo man pa itiban? Agbakbak kwarto'y balasang nga kaabay ko. Oh, adto'y tidanom. Uminom ka. Andiyak kayat, Manong. Nagat bakwar ka na, ding. Ay, mabit lang tayo kan ka itigam. Antay, aggam ka. Agngal-ngal ka itibabal gam. Tapno may katiulaw mo. Agyaman nak, Manong. O niya, ito yon. Intayo ka nun. Umikan. Sige, Manong. Intayon. Sige, ading. Isadag mo iti abaga. Okay lang. Saan? May kakit din. Agsadag ka iti abagak. Agyaman nak. Anong sambihitan, ha? Madamdama pa makadanon tayo to ni Cervantes. Insan! Arakupan ka man! Ay, unay ka, Insan! Marakop ka pa Ay na, kailiw ka nga ro, Insan. Ay na, timar ka. Sa bali lang agpaiso ti mga opisina. Ta sana may ninitan. Hanggang siya agar din ti trabaho kay na. Nagnisit ako, Insan. Sana bale, tanataer ka, Insan. Lolo! Lola! Addan ni kasinsin Ricky! Ay, adda ka, Enrique! Si Magpat ka! Wen Lolo! Addan tinatara kasinsin ko! Doon ti sagana ma, Insan. Lupay ti nga ilim. Ay, kasinsin. Ay, un ka. Mabit lang. Sa itip ko kan ka ti sagot ko. Atoy. Wow! Relo? Barakan ka dahi ta, Rilo. Oy, hangin na dahi ta, Amo ka, ha? Agyaman na kinsan. Happy birthday, Insan na to. Thank you, kasinsin. Ay na, agyaman ka ti regalom. Thank you, Unay. Ay, pakaragsakan may nagbakasyon ka dito Cervantes. Ricky, apaw. Wen, Lolo. Naimbaglaangan. Tawart din kasinsin mo, anata. Iso nagbakasyon ka. Tano saan? Ay, talaga di mo pa yan malagip ti sumarungkar dito. Ay, wen nga rod, Lola. Kat, kumusta nga'y dananang kantatang mo? Makumikom dalat tayo ti pwesto da ijibagyaw. Naglaklako da itinatang. Kaya di mo idakaduan nagbakasyon. Addan to kanulat tagundaway ngagbakasyon da, Lola. Ala, ti importante. Nasaya at ikasasaad da. Wen, Lolo. Nasalon at damay. At tayam amukin ka balasang kasinsin.
Sapay ko mata, madanon tayo di balay da. Apay adi mo inyam amo kanyang edi birthday. Sana nakaumay. Tanasakit ka no ti ulo na. Naulaw ka no nga miniti pa nagbiyahe na. Apay, ar-armam ka di dayta balasang akayat mo yam amo kanyak. Armag ko mga rod. Hanggang sigurado mabastadak. Isu asi kaman langan ti yarim ko kankwana. Anya? Asidagkan di tabalay da. Andrea, iso ni Ricky akasinsin ko. Gagap-gapo na iti bagyaw. Nagbakasyon lang dito eh. Agure ka. Sika ni... Uwan, siyak. Ha? Diyak laing pagarup nga kasinsin kayo gayam kanina to. Agam mo kayo? Uwalinsan. Iso tayo nasaukan ka akaabay ko itibahan. Nagbakbakwar gaputan na ulaw. Ha? Aya. No gasta. Saan nga rutin nanaskan nga mamu kayo iti tunggal may isa? Andrea, kumusta kan? Nasaya at mat. O sige ha, mabiit laang tamang isagana ak iti pagsasangwan tayo. Bayat ti panagsasarita tayo. Sukunan kan tulangan into nagawid kakasinsin. Ne, apa ngay? Narigat mo't ano makasingaak iti panagsarita yo kini Andrea. Sige. Agyaman nak, tayong tulad na. Sige, teksan nak, no agawid kan. Sana ka diya makasingakan ka, Andrea? Saan? Kan nakaturog matan dagiti aywan ko nga ubing? Si kagayam ti mga aywan ka dagiti kakanakam. Uwan, Ricky. Ada iti abroad ti inada. Nag-abroad iti pimusay ti asawa na. Katsyak mo tin akabsat na tinangitalkan na kadagiti anak na. Tas saan nakabaulan ni nanang aywanan ida. Kasta gayam. Oray kayat ko mati agaplay iti trabaho. Tanakaturpusak mo iti panagadal ko. Nga maasya na kadagiti kakaanakak. Jak ida mabalin na baybayan. Kat dinak mat baybayan ti kabsat ko. Taadamat ititid na akwartak iti binulan. Kat day tamot tin ati itintinag ko iti SSS ko kandad dumapay. Day tatikas ka na. Wan gayam, kumusta ti trabaho iji bakyo? Nasaya at mat. Angam, kaya't ko anayunan ti aldaw pa nagbakasyon ko dito eh. Apay? Gapota, kaya't ka makasalsarita iti inaldaw. Ha? Day tatipod na, Andrea. Nakayawan ak iti kinapintas mo. Tolo. Agpakada kon. Agsubli ako ni Bagyo. Umayak tumanan. Ay katuwan na apok. Agsublikan tumanan. Ala, apaw. Agan-anad ka iti biyahe, Lola. Sapay ko ta iti sumaruno apa nagbakasyon mo to. Katkadwa munda na ng kantatang mau. Ay na, kailiw kumutan ti amam. Nabayag ajak nakit kita dayjay nga anak ko. Kaanon to asarong karan na kami ti amam. Intun na tayo kamay. Ibagam na tayo ti amam, apok. Uwan lolo, ibagak. Ala, di ubay-bayan ti salan natyo. Tapno agbyag kayo pa, iti napahot. Kunak na di ka pa'y nagsubli. Apay, ayat ibagam tayo may kaditi pagpapayak ng opisina. Gaputa kay iliw ka ang makita. Anya? Iti anya gapo? Gaputa ay ayatan kalat na. Nag-break tan. Ngamjak gayong ka ba ilan, Ricky? Ay ayatan ka. O sige, Ramortan. Saan aditi opisina yun ti pagsaritaan ta? Update na. Ladingitak. Nag-break tan. Isong awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Ingkan, tapno di ka makasinga iti trabaho. Ladingitak. Jakon kaya ti makisinubyan kan ka. Ricky! Uwen. Sinurpresa nag. Apay? Kaano kasi mangpat? Idirabi, nagmotora kay May. Ha? Nagmotor ka? Kaoray nagaddayo? Sana bale. Tinaskan. Makita kan makasarita ka manan.
Ricky. Kailiw ka na, Andrea. Ricky. Ay, ayatan ka, Andrea. Ay, ayatan ka man, Ricky. No ikumparak ti ayan-ayat mi kini Celine, iti ayan-ayat mi kini Andrea, adayo anaragragsakak, iti ayan-ayat mi kini Andrea, Mr. Lonely. Nasingpet kan manakam ni Andrea. Dayta ti kang runaan ang nakainlabak kan kuana. To'y pagayam mo, Ricky. Ricky, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Agpada kayo kini Andrea, anasaya at ti ugali na. Iso anaragsak, kan agkatunusan kayo. Ala, ituloy yo tinasaya at na ugali yo, tapno agtultuloy met tiragsak yo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Ricky at taga Baguio City. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Sound effects, June Rebutaso. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin.